Imindeni kanye nezisulu zenhlekelele yebhasi eyenzeka kuCentane Eastewrn Cape ekuqaleni kwalonyaka yemukele izijumbana zokudla. Iningi lalemindeni lasala dengwane emva kwaleya nhlekelele njengoba iningi lezisulu zaleyangozi lalondla lemindeni. Leyangozi yedlula nemphefumulo engama-25 kwathi abangama-60 balimala kanzima. Lo mnikelo wezijumbana zokudla ungumsebenzi wamabhizinisi kanye nohulumeni wase-Eastern Cape. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli ye-SABC uyangafunani. Ndibulise kuwe ndibulise nakwinhlaninge yababukeli bendaba ze-SABC niza kuthi sisechebe nalapho khona iintsapho zengozi yebhasi eziphilayo zisandofumana ukutya kwesibonelelo. Ukhumbula ke ngomhla wesibini kuMarch kulo unyaka ingozi yebhasi yasuba imiphefumulo yabantu abayi-25 balelali besiya edolophini. Uninzi lwabo laluyokwamkela indodla kambe abanye beyokwenza izinto kodwa ke namhlanje ukusekela umphathiswa wezokhuseleko uzizo kodwa noyinzalelwane yalapha kuCentane naye uzile wazobonana ubuso nobuso abantu aba bangalamaxhoba. Ukhumbula ke bebekhala ixesha elide besithi abahoyekanga ngurhulumente kwenziwe izithembiso kodwa khange zifezekiswe. Uthembisile ke umphathiswa uzizo kodwa wathi ngoku sisiqalo esitsha basamoshwe nje ile ntsholongwane i-COVID-19 bebenamacebo ingakumbi ophuhliso kulo mmandla wakucebe. Bathi ke abengurhulumente abalibelanga idinga abanalo apha kodwa ke lo mazwi awazisa induthuzelo kweminye imizi nalapho khona bathi basalala bengetyanga kuba kaloku le ngozi yangomhla wesibini kuMarch yosula imiphefumulo yabo bebexhomekeke kubo. Urhulumente ke wephondo naye bayamtyola besithi urhuqa imilenze ingakumbi ekuboniseni ukuba bayaqhubekeka bebonelela ngezibonelelo ingakumbi abo basokolayo bangenazo ezinye options zokuba batye. Sizindlebe singamehlo siyaqhubeka sisenza umsebenzi wethu njengentatheli. Sibuyisele kuni eGauteng estudio.